Emasangweni yam sithi lixesha lokuthatha amayeza. Sixoxeleke phakathi kwale nkundla kodwa igqirha funeka lixoxe nawo le. Ngoba ukwazi ukuwapha ukuba umthobele ithongo. Ugogo Nwabisa angakhange benelizwi ngoba kaloku uzakucenga. Sithe akhona amatyala kodwa sazi sizawenza. Kodwa into ebalulekileyo sifuna ithongo esizawukwazi ukwahlahluba ngokwethongo, singaqali ngomncinci kanti ngoba sisaphila silityala phakathi ekhaya, singalala sithule silityala phakathi ekhaya. Uyandazi bakhulu lona ndinguMpondo, ndingumzukulwana kaSonyathela kaTshimisa kaNtozanele, kaloba kabona kaMountain Bele simnqa, ndigoduswe yingwevu yasematshaweni yakwaMdange yakwaTshiwo yakwaBhotomane. Nangamatshoba mnewele lam ngoba kaloku singamagqirha kudala abadibanisa kwitshoba elinye sacamagusha, sanikwa le mbasa phakathi kwenkundla ke zasematshaweni, sanikwa le mbasa phakathi kwenkundla zakwaMpondo. Wathi utata wenu nonkundla, wathi wena ungunoxhanti ngoba nizawudabula amazwe. Nditsala intwini uzungayiphoxe le ntlanga. Ndithanda ilizwe elithi into yobana kuyiwe enkomeni ngokuqhela. Ndiyathetha ukuthi intliziyo yakhe izawukhululeka emveni kukhalile ubhongile kemhlekazi, ngoba into ethetha ukuthi ndiyavuma uthobela ithonga bengumgoduswa phakathi kwenkundla ke zakwaGaba, phakathi kwenkundla ke zakwaRhontsi masicamakushini. Sizibolekile ngeentliziyo zabo ke mhlekazi, bandinika ngokukhululekileyo begqirha lasekhaya. Mna ndifuna intliziyo yakho ngokuhlambulukile wena sacamagusha, uphuma kwiinkundla zomntu omhlophe kodwa wafika kule nkundla kwaguqula uthethwa, kwathiwa wena kaloku nguGaba, kwathiwa wena ngumntakungu sacamagusha. Asizanga njengezandla kuwe ke mhlekazi omhle sacamagusha, siphethe usilawu sikathobela ithongo, siphethe isilawu sikagogo Nwabisa, siphethe umphando bomvu, siphethe umphando omhlophe. Senza ngokwenkundla yorhotso, simisile imiphanda, siyilalisanga. Nanku umqombothi, nalicuba, nazi mfondini izixhobo zentlabi phakathi kwenkundla sacamagusha, nazi intsipho. Amaku. Sizama ukuthi ke mhlekazi omhle sacamagusha, thobela ithongo, kuqamaqakazi kwelime ngenyawo. Uzawuxoxa nawe ke mhlekazi omhle sacamagusha. Inzondelelo sifuna isikhalo ubeke igqirha, ingakhala inkomo okanye ibhokhwe tata, kugqityiwe phakathi kwenkundla yomzi. Ngoba igqirha lingathatha impahla eyo sithi ngoku ndiyibopha isaka zam umhlekazi, mandigoduke ngoba le nto besizoyenza apha sishubile, kodwa ngokwesiko lasekugqirheni funeka senze ngendlela. Buhlele buhle sacamagusha, sihloniphile ke bakhulu, asukujongana njengamehlo, sihloniphile, sinxiba izihloko ezinamayakaza ngoba kaloku apha kuhleli mfondini.